Manako ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ko e hoko atu pē eni ʻeku fakamatala ʻi he meʻa ʻa e Laumālie mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻE lava ke fepaki ʻa e meʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu? Hangē ko e talamai he ʻaho ni kakai tokua ia, ko e fakasōtoma ia, ko e meʻa ia ʻa e Laumālie, ko e meʻa foʻou ia ʻoku ʻomai he Laumālie he ʻaho ni. Talamai he tokolahi kiate au ko e faifekau ʻa e kakai fefine, pea mo e malanga ʻa e kakai fefine, tokua ko e meʻa ia ʻa e Laumālie, ko e meʻa foʻou ia he ʻaho ni. Naʻa tau lave heʻetau vitiō kimuʻa, ko e meʻa kotoa pē ʻa e Laumālie, kuo pau ke tatau tofu pē mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e Laumālie pē ko ē ʻo e ʻOtua naʻa ne fakamānavaʻi e Tohi Tapu. Ko e Laumālie pē ʻoku ke lea ai he ʻaho ni, pea ko e meʻa pē te ke ʻilo ai ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ngāueʻaki e Laumālie he ʻaho ni, ʻe lea pē Laumālie ʻo poupou ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ka ʻi ai e taimi ʻoku fepaki ai e meʻa ʻa e Laumālie ko eni ʻoku talamai he ʻaho ni mo e meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu, pea ke ʻilo ko e laumālie fakaetangata, pe ko e laumālie fakamalaʻia, ko e laumālie fakatēvolo ia. Ka ʻoku ou hoko atu pē eni ai. ʻA ia, ko e meʻa hono hoko, ke tau ʻilo ai ʻa e ngāue ʻa e Laumālie. Ko e Laumālie ʻoku ne hanga ia ʻo fakafiefiaʻi kitautolu ʻaki ʻetau ʻamanaki ki hēvani, ke tau kātaki mamahi. Ongoʻi pē au ia ko e ʻaho ni ko e ʻuhinga pē ʻoku afe ai e siasi, tali ke malanga pea faifekau e kakai fefine, ʻoku ʻikai ke toe, kuo foʻi e siasi he fakamamahiʻi ʻa e māmani, mo hono lauʻikoviʻi ʻa e tala ko e kakai fefine ʻoku fakamālohiʻi mo lolomi mo fakahaua atu e loto fale ʻo e siasi. Ko e fakatātā meʻa pē e kakai fefine. Ka ko e loto fale ʻo e siasi, ko e loto fale ʻo e ʻOtua moʻui. Pea fakaʻamu e ʻOtua moʻui ia ko e meʻa ko ē naʻa ne fokotuʻu ko ē he kamataʻanga, ʻa ia ko ē ʻi heʻene fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, pea toki ngaohi ʻa ʻIvi, tonu ke hā ia ʻi he loto fale ʻo e siasi. Ko e ʻuhinga meʻa naʻe ʻave ai e folofola kia ʻĀtama, kae ʻikai ke ʻange kia ʻIvi, koeʻuhi ko ʻĀtama ko e tangata tonu ke ne fatongia ko hono akonakiʻi ʻa ʻIvi, pea tali akonaki pē ʻa ʻIvi. ʻIo, foʻi e siasi ia ʻi hono fakamamahiʻi ia. ʻUhinga hono tali e fakasōtoma, ko e talamai pē he culture, mo e ʻaho, mo e kuonga, ko e laumālie e kuonga. ʻOku sai e fakasōtoma, mo e fakaleitī, afe e siasi. Koeʻuhi kapau te tau tuʻu tautolu talaange ki he culture, mo e kuonga, ʻikai, ʻoku ʻikai ke fakalielia e fakasōtoma, ʻe fakaehaua, ʻe fakatangaʻi kitautolu. Sio, pea ko e ʻoku tau foʻi tautolu hono fakamamahiʻi kitautolu koeʻuhi ko Kalaisi. Tau foʻi tautolu hono fakamamahiʻi kitautolu ʻe māmani, mo hono fakatangaʻi kitautolu ke tau tuʻu he moʻoni e Tohi Tapu. Tau hanga leva tautolu ʻo tukuange e moʻoni e Tohi Tapu, ka tau afe tautolu ʻo ʻomai e laumālie ko ē ʻo e kuonga, meʻa ko ē ʻoku tali he toʻu tangata, ʻomai tautolu ʻo ʻai tokua ko e meʻa ia ʻa e Laumālie. Sio, ko e loi. Fanongo ko e meʻa eni ʻa e Laumālie, Loma vahe 5 veesi 3. Pea ʻikai ia ko ia pē ka ke tau vikiviki foki heʻetau ngaahi mamahi. Sio, ʻoku vikiviki e Kalisitiane hono fakamamahiʻi ia, koeʻuhi ko ʻene tuʻu he moʻoni e Tohi Tapu. Kovi e fakasōtoma, ʻoku ʻikai totonu ke faifekau pe malanga e kakai fefine, ʻoku taau mo kitautolu ke tau muimui ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Heʻetau ʻilo ʻoku tupu mei he mamahi ʻa e kātaki, mei he kātaki ʻa e lava ʻa e ʻahiʻahi, mei he lava ʻa e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie, ʻa ia ko e fakatuʻamelie ʻoku tau ʻamanaki. Pea talaʻehai ko e meʻa fakamā ʻa e fakatuʻa ko ia. Koeʻuhi kuo taumalingi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ia ne foekina kiate kitautolu. Sio, ngaahi ʻOtua mana Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ia ne ʻofa hotau loto. Pea koeʻuhi ko e houngaʻia hotau loto he ʻofa ʻa Kalaisi. Naʻe anga fēfē ʻofa kitautolu ʻe Kalaisi? Naʻa ne moʻua mamahi. Naʻa ne kātaki mamahi ʻa e fakatanga naʻe fai kiate ia ʻe he kuonga ʻoʻona. Koeʻuhi ke tau lava mo tautolu ʻo kātekina ʻa e ngaahi fakatanga mo e ngaahi fakamamahi ʻe fai ʻe he kuonga ko eni ʻo kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Sio, ʻuhinga ʻene kātaki mamahi. Pea ʻoku ne ʻomi ʻene ʻofa ko ia ʻo ʻai ʻi hotau loto. Koeʻuhi ke ne fakaivia kitautolu ke tau lava mo tautolu ʻo kātaki mamahi. Koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he ngaahi moʻoni ʻo e kosipeli. ʻIloʻi pē ko e ʻuhinga pē, ʻe fanongo pē ki ha laumālie, ʻoku ne talamai ko e meʻa laumālie, tatau pē mo e meʻa ʻoku lea ʻaki he kuonga, ʻoku lea ʻaki he toʻu tangata, ʻilo ʻe koe ko e laumālie fakasētane. Ko hono hoko, hono ua, ko e laumālie ʻoku ne ʻai ke mate ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui. Ko e ngāue ʻa e laumālie. ʻOku ʻikai ha laumālie ʻo poupou ʻi he fakasōtoma, mo e angahala, mo e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e laumālie ʻoku haʻu ia, ʻo ne hanga ʻo fakaivia kitautolu kau Kalisitiane, ke tau ʻai ke mate ʻa e ngaahi holi hotau kakano. Fanongo ko Loma vahe 8 eni. He kapau te mou moʻui fai ki he kakano, ko hono ʻalonga pē ʻo haʻamou mate. Ka ʻo kapau te mou fai ʻaki ʻa e laumālie ʻo ʻai ke mate ʻa e feinga kovi ʻa e sino, te mou moʻui. He ʻilonga kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha, mo e ngaahi ʻofefine ʻo e ʻOtua. Ko e foha ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e tuʻunga foha, ko e tuʻunga hoko ia ki he tofiʻa, ki he koloa ʻa e Tamai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki ai e Tohi Tapu, ko e tuʻunga foha, ko e tuʻunga ʻo e tangata pe fefine, ko e lau tangata pe fefine, ka tau kau kotoa ki he tuʻunga ko e foha kitautolu. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku tākiekina he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻuhinga te ke ʻai ke mate ʻa e ngaahi feinga kovi ʻa e sino, koeʻuhi ka ke moʻui. ʻUhinga te ke hanga fakafepakiʻi e fakasōtoma, ko e feinga kovi ia ʻa e sino. Te ke fakafepakiʻi ʻa e loto mānumanu, ko e feinga kovi. Te ke fakafepakiʻi hoʻo sio paʻanga he ngāue fakafaifekau, he ko e feinga kovi ʻa e kakano. Te ke fakafepakiʻi e loto kovi, te ke fakafepakiʻi e loto ʻita, te ke fakafepakiʻi e taʻeʻofa. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻoku haʻu ai ke mate ʻa e angahala. ʻOku ʻikai ke poupou ha laumālie ki he angahala. ʻIo, fakasōtoma ko e angahala ia. Ko e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine, ʻoku ou fakatātā ʻaki pē ongo meʻa ko ia, ka ʻoku ou lave ki he mānumanu, feʻauaki mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ke ʻai ke mate ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Pea fakaʻosi leva, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne fanauʻi foʻou kitautolu, koeʻuhi ke ʻoua ʻe kei fakaanga tatau kitautolu ki he maama ko eni. Sio, ko e meʻa ʻoku fai ko ē he ngaahi meʻa ʻoku talamai ko e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie he ʻaho ni, tokua ko e ngaahi meʻa pē ke fakaanga tatau ʻaki kitautolu ki he maama ko eni. Tau fakasōtoma he maama ko eni, ʻio, tau tali fakasōtoma. Malanga ʻoku pule e kakai fefine, pule e kakai fefine mo malanga he siasi. Sio, ko e Laumālie ko e fakaanga tatau ia ʻo e siasi ki he kuonga ko eni. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e nginaki atu he funga ngaahi fai manavaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia, fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatautolu ʻia Kalaisi, ke mou ʻatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia. Ko e fakaloto ē hoʻomou fai e lotu, pea ke ʻoua naʻa mou tuku ke fakaanga tatau kimoutolu ki he maama ko eni, kae tuku ke fai ai pē hoʻomou liliu. Sio, ʻoua ʻe fakaanga tatau ki he maama ko eni. Fai ai pē hoʻomou liliu, fakafoʻou homou ʻatamai, ke mou sivi ʻo ʻilo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Finangalo ʻo e ʻOtua te tau ʻilo mei fē? Tau sivi ʻo ʻilo mei fē? Mei he Tohi Tapu, he ko e tohi ia kuo fakamānavaʻi ke fai ʻaki hotau akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, mo hono ngaohia kitautolu ke tau māʻoniʻoni. Tau sivi ʻo ʻilo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻemau sivisiviʻi e meʻa kotoa pē, ʻa e laumālie ʻuli kotoa pē mo fakaetangata, koeʻuhi ke mau fai ki ho finangalo, ʻa ē ʻoku fakahinohino kimautolu ki he Tohi Tapu. ʻĒmeni. Manatuʻi ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOfa lahi atu.